Masijonge ukuba kwenzeka ntoni ke namhlanje. Sinale ntoni? Sinale function yethu ngathi ngu-f of x. Ngoku ke sichazele ngazo zonke ezi zinto sizichazeleyo. Sineemeko ezininzi apha ezithethiweyo. Ngoku ke sifuna ukwazi uba yeyiphi yona iyinyani kwezi zinto sizinikiweyo apha zininzi. Kuba kaloku sathi siqaphele okokuqala uba sinikwe ntoni. Kuthiwa ilimit ka-f of x xa u-x esondela ku-1 usuka ngasentla kweli cala liplus isinika bani? Ilingana no-0. Masijonge uba iyinyani na. Into esifuna ujonga namhlanje uba zeziphi eziyinyani izinto apha kwezi sizinikiweyo. Ngoku ke sithi xa u-x esondela ku-1 kweli cala esuka ngasentla kweli cala liplus, ilimithi yethu ilingana nabani? Ilingana no-0. Ngoku ke siyaqaphela uba xa usuka ngapha kula manani aphezulu, u-x xa engu-1.5 ilingana no-1. Nantsi le graph yethu. Xa usondela ngokusondela kubani? Ku-1, isinika bani le nto? Isinika u-1. Ngoko ke ithi loo nto xa u-x esondela ngokusondela ku-1 usuka ngasentla, ilimithi yethu isinika bani? Okanye f of x uya ulingana nabani? Usondela ku-1, kuba kaloku siyambona uba nankuya ubani ungu-1. Ngoku ke ithi loo nto lena into ayiyonyani le yokuqala. Ngoku ke sathi sijonge sesibini uba kuthethwa kuthiwani ke kweyesibini imeko esiyinikiweyo. Ibizawuba yinyani xa bekuthiwa u-x usondela ku-1 usuka kweli cala li-minus, ilingana nabani? Ilingana no-0, kuba siyayibona uba xa usuka kweli cala lingoo-minus, nankuya xa esondela ngokusondela kubani? Ku-1 usuka ngapha kweli cala li-minus, ilimithi yethu iya ku-0. Ngoku ke ibizawuba yinyani xa ibisithi u-x esuka ngasezantsi esondela ku-1, kodwa ke ngoku ithi usuka ngasentla, siyaqaphela uba ilingana no-1. Masijonge ke lena uba ithini. Ithi limit ka-f of x xa u-x esondela ku-0 kweli cala li-minus uyalingana nolimit ka-f of x xa u-x esondela ku-0 kweli cala li-plus. Masiyijonge ke lena uba ithini. Kuthiwa u-x usondela ku-0 kweli cala litheni? Li-minus. Masijonge ukuba xa usondela ngaku-0 usuka kweli cala lingasezantsi lincinane, xa silapha siyabona uba ifunction yethu ilingana nabani? Nantsi ivalue yayo okanye inani lalo. Xa usondela ngokusondela uyayibona into yokubana lalo ifunction yethu isondela kubani? Ku-1. Ngoku ke xa usondela kweli cala, xa usiza usondela ku-0 usuka kweli cala li-minus, sifumana ntoni? Sifumana uba limit yethu iya ku-1. Ukanti xa usuka ngasentla sifumana ntoni? Masiqale apha. Nankuya ke ifunction yethu ilingana neli nani. Uye usondela ngokusondela kubani? Ku-0. Nalo liye lisondela ngokusondela kubani? Ku-1. Xa usondela ukufutshane ku-0 uyaqaphela into yokubana u-f of x wethu uya ku-1, usondela ngaku-1 naye. Ngoko ke ungathi uthi lena into iyinyani, kuba kaloku zombini zisondela kubani? Ku-1. Ngoko ke iyinyani le. Masijonge ke elandelayo uba kuthiwani kwelandelayo. Kuthiwani kwistatement sethu esilandelayo okanye kwintetha yethu, kwingxelo yethu esiyinikiweyo. Kuthiwa ilimit ka-f of x xa u-x esondela ku-0 usuka ngasezantsi okanye kweli cala li-minus ilingana nobani? Ilingana no-1. Siyibonile ke loo nto kwesi statement singasentla uba ewe iyinyani, kuba kaloku xa uya usondela ngokusondela kubani? Ku-0 uya ufumana u-1. Sijonge elandelayo uba ithini. Ithi limit ka-f of x xa u-x esondela ku-0 iyinyani. Ewe kaloku siyibonile nalapha ngasentla, kuba kaloku sinayo xa usuka ngasezantsi naxa usuka ngasentla ilingana no-1. Uthini ke olandelayo? Ithi ilimit ka-f of x xa u-x esondela ku-1 iya ikhona. Ngoku ke masijonge ukuba xa usuka ngasentla ikunika bani? Ikunika u-plus 1 xa usuka ngasentla, kuba kaloku siba kufutshane ngokufutshane kubani? Ku-1. Ilimit kabani? Ka-f of x xa u-x esondela ngokusondela kubani? Ku-1. Kweli cala litheni? Usuka kweli cala lingasentla. Sijonge ke ngokuba xa usuka kweli cala lingasezantsi iza kunika bani, kuba kaloku ukhumbule ukuze ilimithi ibe khona kufuneka xa usuka ngasezantsi naxa usuka ngasentla ikunike inani elinye. Ngoku ke xa usuka ngasezantsi kweli cala liminus, siyaqaphela uba into yokubana iya kubani, isondela ngokusondela kubani, ku-0, ayiyi ku-1. Ngoko ke loo nto iza kuchazela into yobana sinamanani amabini, sino-1 no-0. Xa usuka ngasentla sifumana u-1, ukanti xa usuka ngasezantsi kula macala amancinane sifumana u-0. Ngoko ke ithi loo nto ilimithi yethu ayifumaneki, ayikho ilimithi yethu, asinayo. Ibubuxoki le nto siyinikwe apha. Sijonge ke le yokugqibela uba ithetha ntoni. Ithi limit ka-f of x ilingana no-1 xa u-x esondela ku-1.5. Ngoku ke sizawuthi siyibone njani ke le nto? Sayibona ngolu hlobo besiqhele ukuyijonga ngelinye ngamanye ngezinye iilimits. Ngoku ke senza into enye kuba kaloku sizawuthi sijonge into yobana izasinika bani xa u-x engu-1.5 esondela ku-1.5. Siyaqaphela ke into yokubana ewe, xa u-x esondela ngokusondela kubani, ku-1.5, nala inani lethu lingubani? Lingu-1. Ithetha ukuthini ke loo nto? Ithetha ntoni ke loo nto leyo? Ithetha into yokubana ewe, xa usuka nangasezantsi usiya ku-1.5, uyaqaphela into yobana ikunika isondela ku-1.5. Ngoko ke naxa usuka ngasentla ikunika kubani? Ku-1.5. Ngoku ke ungatsho uthi ikho inyani le nto siyinikwe apha, kuba kaloku liza kunika inani elinye xa usuka ngasentla naxa usuka ngasezantsi. Ngoku ke ithetha into yoba iyinyani le nto siyinikiweyo. Ngoko ke uyijonga ngolo hlobo ke intoni, iilimits xa unazo. Enkosi.